चिंचांग लापदु कीबे हेनमंदना मची लेंगदे हौगत के कांखत के हाइव फाउबा वखलदगी याम लापना थमखरे चेंग खैफदगी हेले निकलिव मसादु अदुबु थवाई अदुदी अदुमक नोकलमलगा चपलेपखरे सुचुत लाउना अमु पेंदना कबलई तसेंगना पेंदबगी मपा लेथ्रे चिंचांग लापगी पाम्बुमदा सिरिवा जंत्रदुदा ममित खाना यिंगे कीवा हेनमनबना नुपादुदी मपाल फाउब थोकचिले ममित्ता इरा चेलई ngayhak aduda lambi gi nakan nakan da hawriwa upal wapal singdu tekadu makai nungsina aroi vida chingchang lakpa tamna humjilai mikup amadi chingchang lakpa khanda udana wakal na masadu akiwa pukcherai hingadra natraga kari matam amada thawai sibudi man singnaki tawbatabu ngasini ma tasengna kire wangangu fauba kisilakle ngayhak aduda nungsitu lepa leitana sichilaklamaka japlepkhre nil khonglamba mayamdusu karisu takidre ichik chikna leire kino isilamba mamit anidu tabli panglakli akoiwa dubu kitikirum tauna yangai waking thongnarakliwa mayamdu mangonda munna yangaraga chatkhiba mayamdu ubada singchang lakwa sor asangwa ma honthai aduga hogot ke haida tawjai adubu ngamdre kariguma pochak amana fajin bagum punchin bagum tauna leidi mikup asida ningsing lai mamang thakta maibutom chona haikibu wahai khara karigumba nangna thawai adubu uba mikupta akiba pokani adubu yari makhaidi nangna poktanava hotnagadabani akiba poklivana sadu thawai aduna khangkhrabadi madu nangi naraibakni cheng leirabadi nang fai adu natrabadi akiba ulurabadi mana laksaba henjilakani chingchang lakpa khangning na hangi ipo thawai si mangan khiwa lusin khiwadi atabra maiva tom chona hairap noklaga lusin bu pamlabadi nakhoi aikhoi taibang palse thadok patabani chingchang lakpana adudi adumuk magi thawai si namthabu natana upai leitre karigumba matam amada mana ikhoibu tomchona marak fathatuna aina pairiva chafu ani se checksin na thamu chafu macha ama sidana magi thawai namsintuna thambani aduga ama sidana magi pangal thauna pumnamak aina lauthokluga thambani usin ahumlak sinba mathau tai chingsang lakpana phagani ipu tomchona khafaga kengbaga dusu athubagi chatpani haibadai chingsang lakpana adu ipu makhodi karisu tawreko tomchona chandra sikhibanina karisu tawroi adugane karigumba nasadu namthaduna thambagi haugat lengkhatpa ngamdrabadi khoidau thambal aduda nakhut khudombi khujai animak pulap paisinaraga thamu aduga haugalu chingsang lakpa maiva tomchona haikibu wahai khudimak nahongnana ningsing lakpa sida masadu thauna amaga loinaduna khudombiga khujaiga panana khoidaududa thamduna tamna haugalai khudak asida phingna yumlomda chensilai hojik fawwa kanasu haugalamdri manau nupa yairembagi ka tamna yamna thuna karaktuni yengi adubu ma ngakpana khamthengle hojik fawwa nakhoduna tumli manau padi khangningba amaga amuk langtaknaduna magi ka tamna chensilaktuna yamna cheksina maiva tomchona pirakhiwa chafu anidu koithi thiri uchinna chinna amadi kachinda leirambadu thengnare masadu wai sangbagi maungda sor sangna hondokchei amasu amu wali haiduna thiba hurai kangkhalukha sinba thungna thiri tasengna ma thausarutre asigumba amamu upu makhada leiribadu thengnaraduna yengi adubu madugi chafudumadi
कनागुंबा अमना हांदोखिबगी इहांग हांगना लेरमी ngayhaktuda kokchawwi kaduna ningkhang famthei leimaida khudak aduda khavda hana call tawi khavana hello yang malida kaidore chingchang lakpana bai noi yumda lebro khavana lei ado kaidu yaurge chingchang lakpana taha phare lengdan leramu ai lakke kembu busu nangna khara phone tawraga ekhoi hum yam thuna waru bama khana da yadre khawasu singnana hoi bai call do yam thuna kaklaga chingchang lakpa dress kai ka tawthuktuna khaw hoi da chenava losin khocheli ka dagi hove makha da chentherai mama ibema tharik tha hogulamle imu kari kara wainung tasinduna lerami tharik thana hima kai chitora banang dia asungali sidi mama na hairivadu तारवसु खुमलमद्रे खोंगलै थुना मपान थोरक्तुना मागी गाड़ी थौदोक्लगा थोरही मचाकी मतौदुदा थरिक्था ngagap tawna ngang-ngangdana dumak lehowi chingchang lakpa gari do paikhai thorei ngahaki matungda khava hoide yorei khava gi loina video laidu katawbagi sem saduna lerami kengbaga khava su mabu lakpa mangol da famduna ngaiduna lerami chingchang lakpasu gam changlak ani dugi manakta famthei khavana kai leirage nang nasaro ifing pingi se kai do yaurage kengbusu hanglei kari mu tawrage chingchang lakpana yam luwa wari ne khavana kayam duge chingchang lakpana hairaga khaw swaidadi nuaite nakan gi noi garden macha ma semlise asomdoina saro se wari se khava laidu kaliva magi nupi da yingtuna taribra nang adu loibagane coffee semo aduga asomda puro asumna humdo khava hoigi garden samgatpa loidava yumdugi nakanda leiriva domda pulap laktuna mafam shava jaga ama yingduna phami khavana kari wari rubno horodana wahau tokto chingchang lakpana hoi nahan waibudi wafamse aina haibada noina thazarami toiguma sung haujikti thazararoi kengbana nange dugumba nongdudane amumu i saribase haigadobudo point chate nakoina na wathi puthoklei chingchang lakpana 2020 gi august ki date 17 du ningsinglibra khavaga kengbuga du soi lawi ani du amana amada yengnaduna lei chingchang lakpa amukasu ningsinglibra haivane khava matindu kutlauna muktang yotharaga ningsinge chingchang lakpa chimbal nakalama chinglaga nokfet tawrei hojik aingonda thoklare mathi fongle wahidu tavada kengba mihul thawai yaudabagum tawkhre sangtrik sangna chingchang lakpudi yengi chingchang lakpana aigi jenglei ai leibuk phai asi haiduna ngasa yuk thokiwa amadi ngarang thokiwa wari pumba liduna khanghalami adubu wari singdu tavda khavadi akiba poklabasu mafal thongdo uthorakte adumak tumina kidava thoidava saduna lei kengba lotuna thamlamba wa amakhak lotpa ngamlaktre kina hairei nangonda su thoklawaire aisu ingonda thokle adubu ina haidavane noina di thazara khanduna chingchang lakpa munna kengbuda yengai amu khavda manung hunna yengduna nangdi kachu torok tobra khava tawdi haiba matagum nagyatta haiduna aingonda di kachu tawde kengbuna madu phai chingchang lakpana maiva tumjogi manakta chatse engarang magi nakta chatle adubu leiraktre isasa kanumai tawtawe khavana fatabadi fataba ngakto ina thorakani chekshinchi yarikai wari ama ani tawringai khabagi nupina thoraktuna coffee puraktuna lali chingchang lakpana ai yumda hujik sai tharukige hore nungthin waida chaluse khavana kengba nang sida dum leiro chaksu ikhoida chakrase
केंगवा होय हाइबगुम मगतु नोमलगा असुमना वडी वताई अरुब खरा तरुमलगा चिंगसांग लापसु मयुमलोमदा हाइथरई सोमदा याइरेमवा नोखेतना ममानवी कयागा कॉन्फ्रेंस पिनदुना वरी कन सारी एखोइसी उनदफसु कुइरे कमदोसेबा यारे कइनो हंद कमिंग संडेदा एखो म्याम पुलब चाक चानरोसे मफमदी कदाइदा याइरेमवा नोफेट तौरगा मफमु खरी नोय मणिपुर की चिंगपान तुरेन लोइन सुना फजब खनबी हैबी लिगलाई लेरी कइनो मंगोंदा हंगुतना लिगलाई कमदोसेबा लिगलाइना नोय मसेन यानबम पुरो मफमगी वाबु कइनो आई थोक तौरके अदो चिंगुंबा लमहांगुंबा तौसे खरा लांगथब नुवाइनबा याई थरिक था मचानुपा अतोंबगे कादा चकपाव पुदुना लाई पुंगोचा चाक नंगाइदुना लेहौरि लाओ नंगिदो होरेन सानरो कोना चाका चारगा याइरेमबना होय मा फोनदा मु ओनसिलगा बाय मैम आई चाक चारुगे नोय मैम ngaiha langho khoko लिगलाइना एगी सुयावना चारुको याइरेमबना सोइद्रबु वानी कइनो अदुमदे यारे स्वाइद ओइनबी अमुक सारकलनु नाकोंगसे इताजे अखोइदि थरिक थाना हैमा सुम तौ लेनी याइरेमबना होय कइनु खंगदि इमासिमा कॉल तुदी ककलमद्रे अदुमक मोन मनाक्तुदा थनमलगा मासु ममागे मतुंग इनरई तुंगदमांगदा ममा मचादु किचन तमना लकमिनै मयाम्बा चिंसांग लाकपबुसु लाक्तुना चाक चावा हौगलमले याइरेमवा मासु चंगसिनदुना चेरमा चिंथोकलगा फमी इसिंग ग्लास तुमा ता पाइदुना यौंग अमानी थकलगा अमुक थमी तसेंगना चिंसांग लाकपा मराव नुपादि येंगबा हंगोइरे अदुगिसु मथक्ता ngasai thokiba thoduk aduna khara khaji khauthak chari asumna makhoisu chak ising chathok minare chak chari ba matek adu jagat ki wari makhai pusan aduna sari nupa makhai di chak tokna duna makhut hamlaga hogana khre tharik tha mathanta tarak hekta chakhumda tahawi nupi yauche dabugi nupi leije dabugi awawa hairikadi asi oire matang swaisida pamlaktavnate थरिक थागिसु मचानिंगोल नुंगथिलगी पुंग अमा हेनवा ngaibadu aduki matik chingsang lakpa ngaingamdava charang khoirangnavada masadu leitadava haibadu oire pung tadringai matek adu thabak mafang khudingdadi chatludre adugi mahut file oparama thabak mayamgi puthoklifasindu chifet fak tana yengi हाइनिंगदवना मसादु थवक अम तव मतमदा नाचुंद्रे अमुमुक्सु खुदांग सिरिवा गरीदु पुंग येंगबदुदा अवावा म ओइरबनी उचिना चिना पुंग तागदवा मिनिट खरा वालिंगै मसादु फमलंबदगी तिंगली यांगलीरगा बाथरूम चंगतुना मसादु सेंगदोई मागी कादा मी अमना हंगत हंदा चटपगुम खुमु मखोलमा तारकलमी सिंगसांग लाफा बाप ओइदना मनाव नुपानी खंदुना लै इरुजब लोइरगा तवैलमा सेलगा इसै ngangang थोरई निंसिल ममांगदुदा लेप्तुना मसागी सवाल मूर्तिदु मोमोनोक्तुना येंगजेरी मचिंदसु खरा कल्लप तौना सोलई ऐसे फरे फजबजानिने कनागी मोइगी आराफ काइदु लेहौरेने ऐ योगे फंगपोतेदा हाइरो ममाइकदु नाकन चेप्तुना पोस्ट तौरी चिंगसांग लापगी मनिंगदा नुपी अमा लेपगुम कईगुम मुन्ना येक्तुना लेदी मिंगसेलदुगी ममांगदा मयेक सेंगना तारिबा सक्तमदु अहानबदा करिसु नाचुंगलुदे उफा उरुदे मखुत्तुना चोली तौरिबा लुमांगी साइसिंगदु हाइरुप कोथवदा मयेक सेंगना हुजिकता उरई मसादु कीवनदि याद्रवनी अदुबु फाथजदुना फट ममाइदु मनिंगलोमदु ओंथोरक्तुना येंगोई करिसु लेक्ति इयांग हांगी हानगी मची लेंगदे अहेनबा करिसु लेरमदे मफी मरोलदु होंदोकलगा चिंगसांग लाफसु थवक चटकदबगी मागी रूमदगी प्रप कुमथरई ममा होइदसु हाइरमद्रे माना थोरकपदा थेंगसु थेंगरक्तरे
चुमद्रिंग गाड़ी दु खाब होई तमना थौदुना लाई ngaiha ki matung dani gari manungda makhoi hum wari watai tawri ayambana business ki maramda oina tawi hauji ki oiriwa fivam asigi ka hena manung hanjina wari tawde tasengna leiriwa tension asida ahenwa hapningdre ki ravskina khajikti hauji makki oina pumnamak ignore tawbatari pungkhai ama hujina gari thorakpadu aduki matik kuina changi lamna lap sina oidorivra natraga wakal singsina thuna yangna yohningwagi yowa khamba naijivara khara lamhangoi kai tawwa jaga ama phauduna laglami nakanda isongshongna uri wari akangba kayana paikhatuna leivsu yauri driver oirivadu singsang lakpa masani magi masadu tu khyau launa khangchong chongba ama yaure tasengna akiba pokpra hairabasu pokte kirunu hairabasu kirivani janana karino khangdaba laksin badu waba amoba potchak ama second amada yam thuna mokhoi gari dugi mamangda samdat ki tawriba moongdu driver oiriva chingsang lakpa khaktani ohalibadu gari ki brake tu khangfa fai khabana kaidore mo chingsang lakpa mamina sangtrik manglom de yenglaga bai karino hujiki do khabana kaidoroge chingsang lakpa sor chauna honduna gari se nang thogera isa se pakhatwaga thukatwagana tension khara leibagi kainom tawre mitna rasu khangde masen marang pangudu urga leire khabana nang nasadu hana kaidoroge hoi thawagi di thorake gari do aina oirasu chingsang lakpa gari ki thongdu hanglaga kumthai wadi makha taraktre khabasu chingsang lakpagi mawong mamang haktaktagi hona jinfa faraklabani karisu hairaktrabaduda masu tumina leisili gari du khavana oina thaugadabagi start ngangkhalli khavana karino mutomisna start se thauya dine chingsang lakpana yengu horokani masai khai wari pakna yaudaba kengba nofet tawna mukutuna tunglomdagi khavgi lengjungdu thamai khava mihulnaga yaudungai sida khangpre hek khangi khavana karino nakuna saduna mu lai khusang bisara iduna ai sasima manate ko gari maron ma start hau yadaga kengba moit mana ngorong okatuna mangaktu induna gari no ma yengu haivagum ingit tawri ani dina chungde gari start hau dabage jagat ke iso makai khongkutuna kanna fifi kamduna langlibani khavana kengba amtukumu nang yengu omta chingsang lakpana farak yam phuiwa chari chehingna vibe to sini ariamwada I kadana gari ga mai thadok lagane swaida langthok thamdoini hei kengba chalo kumugam tengo kengba ditade magi thokpa makadu koilei leidana kadai da kai lei haina koyeng yengdana tawri khava sauningu ramale kengbugi moongduda manu aina kumtharaga yengi chingsang lakpana yarani start tarogam tengo khavana thabuk ama tawudane hekti yetpasidane aina sauninglise gari su atay atop amta lakte pelavani weather siga isaga se thingdo obani changsinduna amu gari du haubre ngi haure khava gari karaktuna thauba hukalei hek thovuga mirror du da phivam kairavi nupi amakhak maningi situda famlaga khiki noklaga leirivadu man urami masadu swai launa fat onthoklaga yengloi karisu leramde chingsang lakpana kaidore amuk thenge chalo pungse amtengo khavana kengba nang kaidore kengbana aiwa kaisu todina kaidoroge khava kengbugi mawong asida ingau hek ngawhali asumna makoisu maivatum chauhigi mayumda lakpadu lambida ayat apan mayam ama thengna dana lakpana haujikte yore gari du thongalomda khamlamduna ngahau yumlomda changminei khavana ngon hek ole dana tawrisida chingsang lakpana ipusu ahalnaga osilakpane masanaga sojilakpaga karimta ngamdra male akoi vese ingsin khosin baga kengbana
Hoine, songi vanafi ku song siga, ying bada kidungki. Ngang dana janglak pana, makoi su manggol da karai. Cingsang lakpana, tonglom do onsin duna, tom chobu kaurai. Ipo, Ipo, oh Ipo, tabi bro, Ipo khoi lai ye, amda thoro. Hanjin kauri, adubu, manung da tom chona, tadar banara, paukum sumpi pirakte. Cingsang lakpana, Noi ni sida fomu, ay manung chang laga yongge. Khavana, hoi. Manggol gi kachin da leirifa mora ani du lokthok laga khava kengbugadi ngek phamthana khre. Cingsang lakpasu kau duna imung lom changlei. Yumdu ka ahum thokna le. Amana sana mahi gi ka, amana mayai ka, makha da khitang tapthana piktak tawwa chakshang su leiri. Maning thongdu ihang hangduna savak fak livadu cingsang lakna urame. Soidana maning thonglomda leiramgani khanduna tapna changsilai.